No miks ma valisin Werneri? On lihtsalt see, et Werneris ma praegusel ajal selle talvel, sügisel ja olen kõige rohkem käinud. Enamasti kas siis selle laua taga või selle laua taga. Seal istuvad sageli kunstnikud Ilmar Kruusamäe ja siis Markus Lokk. Ajan nendega juttu, teen oma tööd, vaatan inimesi, joon kord kakaod, kord kohvi, vaatan Imat Suumani maale ja siin on elus kohviku elus hõng, mis nagu töötab minu vaimu jaoks väga hästi. Ja ma siis loeksin mõned luuletused oma 2 luulekogust. Hajameelsed. Kildhaaval kaotad ennast maailma. Tee kannuks ühe vana naise kööki. Hundijäljeks talvisesse rappa, novembri uduks Raakund jõel. Nii paotab ennast sinusse maa ilm. Nii kõnetangi sinu pähe tildreid, viirbu oksa kõrgel mäel, öö turgusid ja väikelinna torne. Uus päev juba valuleb minus. Ükski ulm siin ei aita. Une õdusailt küngastelt laskun taas alla, kastma seoste ja aimuste kuivanud merd. Viimaks tühjeneb anum. Viimaks hõikab mind õnnestav väsimus. Eel uinumist viirastub süvavee kalu. Ilu, vaatan seda otsast pihta nüüd. Ilu elab su näol omaette elu. Tal on omad rajad, mis kulgevad pikki su palet ja salajased lehtlad, mille teid sa ei tunne. Raugete tiikide kaldal toidab ta oma sammudega rohelisi linde, vahel riietub lahti ja sukeldub silmade põhja. Ta on uja ja kartlik, mööda oimusid põski ja kaela, laskub ta vahel su ihu mõrkjasse orgu, jäädes uitama päevadeks sinna. Pole miskit tal ühist su kiirete õhtute, kõhkluste, tujude, segaste öödega. Su huulte ja kulmude hommikuis möödab ta parajaks aega. Vahel harva, kastes oma silmi peegli jahedasse vette, kohtuvate pilgud. Ehmunul tuuritsad teda siis nagu laps, kelle ette on hüpanud hirv. Ühel päeval ta uinub su näol, et ärgata mujal. Kuu ärkab katusele, mille all üks mees, üks laps ja naine on äsja uinunud. Ju kõrgel vahtra latvades on suik veel linnudki. Õnn üksi salamahti astub kõrges rohus ja kuulatab
kui see on nii vaikne, hää. Vaatan, kumma ma loen. Mu peas taas üleöö on igavene sügis. Nii märkamatult tulnuta, näe jälle hallad maas. Ja keskoktoobri nõmmi vanas valges majas. Hing ilma elu loota, mornilt vait ja kurb. Aga kusagil on ometi see õhtune rand, kuhu uhutakse kord. Ja ma hakkan otsast pihta. Aga kusagil on ometi see õhtune rand, kuhu kord uhutakse liiva teokarpide kivide kujul, kõik me väsinud tungid, me veidramad tujud ja tunded, mis elus ei teostunud. Seal nad siis settivad, vormuvad, viibivad, kesk haruldast vaikust, kesk loojangurahu ja tuuli, aastasadade hämaras valmides üha. Mõnikord harva. Nende vahel on astumas kellegi õhkõrnad jalad, ühed sajused käed, siis hapramaid nendest on korjamas üles, et viia nad endaga ühes, öö kõrgesse torni kesk unustust. Ja loen ka uuemast luulekogust paar luuletust. Mu vahepealsed aastad on nagu hooldamata parkmets, mille hooldaja vahetanud ametit. Kahel pool rohtunud teed, seismas suured ja uimased puud. Enam keegi ei tea nende nimesid. Ritsikhäälne vaikus vaid viibimas sööti jäänd luhtade kohal. Kinni kasvanud tiikide rahu. Hilis suvised tondihobud vee kohal, sõelumas edasi tagasi, just kui otsides ikka veel ärevaid aegu, mis juba ammugi möödas. Kesk üksildasi puid, vaevu aimatav rada, vargsi suundumas sinna, kus tagasi teed enam pole. Aga üleval taevas, nii kõrgel, et silm küll ei seleta, aina kogumas kõrgust on nende aastate loorkull. Oh, ära veel kao! Koju. Vanad puud on hingamas ümber mu üksildase maja, kuhu kunagi saabun. Kus saan avama uksi ja sahtleid, mille taga on varjul tolmvaiksed mõtted ja õnnelik väsimus. See ainus ja tõeline. Maja läänepoolsest aknast on kandumas tuppa kaugete hüüpide ümin. Kitsas keertrepp nagisev tuule käes, aga suundub seal üles veel ühele korrusele, kus hämaras luitunud tapeediga toas akna laual on rebase nahkadest õmmeldud torupill, mille osav, kuid liiglustlik mängija uppus kord purjuspäi jões. Ja veel mingi imelik loom, silmad hiilgamas pimedas, on seal istumas nurgas.
Ma ei tea tema nime, kuid kuulen juba ta hingamist. Jõud tuleb tagasi vastu ööd. Vana haigru pilk ilmub su silmadesse, pistriku küünised sõrmede varvaste otsa ning kosmiline üksindus, mis sind veel hetk tagasi sundis tõmbuma kägarasse, saab sinu sõbraks ja aitaja hingeks. 1000-aastasel pilgul kaed nüüd kõike enese ümber. Kui noor on kõik vana, kui noor. Sääsed tantsivad pea kohal, teisel pool jõge süttivad lõkked. Metsik koer haugatab öös ning tuul, mis eemal kõrkjates hingab, on jälle su vanem vend. Jätkad oma salajast haigrukõndi, just sealt, kus see kunagi pooleli jäi. Ja viimane. Tiik. Ei tea, millal irdusin jõest, millal sai minust eemale tõmbunud abajas. Seejärel unustus. Juba ammu ei mäleta enam ma kiiruga mööduvaid kaldaid, merre ihkavaid iharaid kalu ja neid mängelda sõgivaid saarmaid. Jõe teekon minus on lõppenud. Olen nüüd peidus, hundinuiade, põõsaste vahel. Harva, kui satub mu kaldale loom või mõni hulgusest mööduja, et vaadata veepeeglist enese elu eest pagevat nägu. Üks võldas mus elab, suur, vana ja mõtlik. All mudas seal ajades omi aeglust ja hämarust armastavaid asju. Vaikse veeringi kohal on hõljumas säärik sääsklaste palvus. Paar korda aastas, südaöö ajatul tunnil, laskub mu pinnale puhkama kuu, et vaikida sellest, mis arme ja õudusi maailmas ta vahepeal näinud on. Hea on kuulata sõpra. Aitäh!